Witōm was piyknie. Dzisio siōdmo czynść ślōnskigo słownika. Jak to dycko? Jo byda napoczynać zdanie, a wy sprōbujcie go dokōńczyć. Tōż zaczynōmy. Hilda rada jodo apluzyny. Zaś Fridek woli karminadla. Na tyj zegrōdce rośnie sznytloch. Jodło sie popsuło i trza go bydzie wyciepać do hasioka. Tyn synek je mały, ale już chodzi do szule i tōż mo pukeltasza. Downij szkolorze potrzebowali do szkryflanio tinta. A Wichtorek po połedniu loce po placu i szczylo ze szlojdra. Jego tatulek robi w biurze, tōż na karku mo binder. A zaś mamulka, jak przidōm dudōm z roboty, to schraniajōm, a potym klupiōm te pichy kloprym. A jak już skōńczōm ta robota na placu, to potym idōm dudōm rychtować lunty, muszōm ich pobiglować. Tōż potrzebujōm bigelbrecht. Myśla, żeście wiela z tego ôdgodli. A myśla, żeście mono i wszysko ôdgodli. A jak żeście ôdgadli, to przyciśnijcie ta dźwigniōno ku wiyrchu gorść. Dziynkuja piyknie.